a nungmi Pathian zamtak a duhmi lungthin ṭhalo le Pathian bochan duh lonak lungthin a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u. Nannih cu sualnak nih an hlen hna nakhnga lo le lungṭhawng in nan um sual nakhnga lo Cathiang nih nihin a timi kha nan caah nihin a si chung paoh cu nifa tein pakhat le pakhat i bawm lengmang ko u. Zeicahtiah a hramthawk tein ralṭha ngai in kan rak zumhmi kha fek tein a dongh tiang kan i tlaih ahcun kan dihlak in Khrih hawi kan si dih zungzal lai. Cun Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnih te kha kan vun rel lai. Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna. Tiah a rak chimmi bia kha ngai hmanh u. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi a si. Khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Bawipa nih a bia kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kumthar ni ah khan Simon pa nih mah hi Baibal caang hi a vun rel cang. Nan mit au ka zoh tikah khan pastor te nih tukum ah tlangtar an thimmi si tiin nan pom colh tiin ka zumh le a si taktak ko ti kha thanh kan duh hna. Kan tuah tawn bantukin zahan ah khan bupi meeting nih mah hi tukum chung tukum chung silo thlali thlali in tlangtar voi thum kan thlen lai tiah ceihnak kan ngeih caah khan thlali caah tlangtar a si ti kha zahan ah thanh kan in duh hna. Sihmanhsehlaw meeting kan tuah khawh lo caah khan kan in thanh hna lo i nihin chun ah hin keimah nih kan thanh hna. Atu pumh dih kan tuah laimi ah khan kan fehter ṭhiamṭhiam ding mi kha a si i cucaah kan tlangtar thlali chungah kan chim dingmi kan thinlung ah lam a kan hruaitu ah kan i thimmi cu Korin cakuat pahnihnak dal ruk caang hnih hi a si i hika zawn i a donghnak lei te Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi si khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si timi te kha a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Thaizing hngak hlah, kiptuh hngak hlah, khamhnak caah hin atu bak hi caan ṭha bik a si timi te kha a thar in thazaang kan lak i kan ruah nolh ding ah khan tlang kan tarmi si ti kha vun chim ka duh i dawtmi u le nau hna, khamhnak kong timi kan ruah tikah hin Eden dum in thawk a hau. Eden dum ah Pathian nih minu mipa a ser hna, amah muihmel te an keng. Zanlei fate Pathian cu Eden dum ah cun a rak ra tawn i Adam le Eve le Pathian cu hawikomhnak te an ngei i an tlawng leng ṭi. Pathian le minung hmunkhat te ah cuka cun lungthin hmunkhat tein an rak ṭhu, an rak dir ṭi. Sihmanhsehlaw Satan nih a vun thluk hna caah tuah lo ding tiah dum laifang ah a sermi thingkung kha nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai timi biakam an lonh ruangah khan nan theih bantukin Pathian nih cun Evi le Adam cu Eden dum nichuah lei ah khan a ṭhawl hna i cuka ah cun khua sakter hna i anmah cawngtu vainampi kha an cungin a chiah i cuticun Pathian le minung hawikomhnak kha a cat. Mah ruangah khan Pathian nih khan Adam sinah khan hi thingkung hi ei hlah u, nan ei ahcun nan thi lai tiah a rak timi kha pumsa thihnak zong ai tel i thlarau thihnak zong ai tel ti kha a fiang i Genesis dal thum chungah khan nangmah nih Hatin nawl da buar cang caah khan nang cu leidip in sermi na si i leidip ah na kir ṭhan lai tiah Pathian nih khan a rak timi kha kan hmuh i cucaah cun cu sualnak nih a hun zulhmi cu Pathian he hawikomhnak cah le Pathian he i ṭhen le Pathian dawtnak chungin tlau le buainak le hnahnawhnak phundang kan chim si ahcun sualnak pi kha a si i cu sualnak nih cun thihnak kha a hrin ti kha fiang tein Baibal nih khan a kan cawnpiak. Cucaah khamhnak kan timi cu mahka Eden dum i a rak tlau cangmi Pathian le minung an hawikomhnak a rawk cangmi sersiam ṭhan ding le Pathian ral ah a rak i cangmi kha Pathian hawikom ah ser ding kha Pathian nih a rak i tinhmi kha a si i cu sualnak ruangah thlarau lei thihnak, lungthin lei thihnak, pumsa thihnak nih a zulhmi vialte chungin luatnak, lawmhnak kan hmuh i zungzal nunnak chungah phundang kan chim si ahcun thihnak in nunnak kan hmuh khawhnak hnga ca ding i tuahmi kha khamhnak cu si. Mah khamhnak kong cu cawnpiak kan si cang i kan dihlak te hi kan fiang tiah ka zumh. Kan fiang tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw tlangtar zeicahdah kan tar lai kan ti ti si ahcun mah khamhnak kha nihin ah hin tinhmi a ngei i mah khamhnak nih a tinhmi chungah khan kannih nih zungzal kan um khawhnak hnga ca dingah khan kan thinlung kha Pathian khamhmi fa ka si, Pathian fanu ka si cang, Pathian fapa ka si cang, kei cu Pathian ta ka si, Pathian hawikom ka si ti kan hngalh i Pathian he kan i pehtlaihnak a thuh deuhdeuhnak ding ah le Pathian he kan i dawtnak a feh deuhdeuhnak ding ah le Pathian kha kan nunnak ah number pakhatnak ah kan chiah i amah kha kan lu bik le kan bawi ah kan i ser i amah he i sengtlai bakin amah he i bek bakin kan nun khawhnak hnga ca dingah khan nihin hi khamhnak nih si ti cu tlang kan tar duhmi si ti te kha kan tlangtar he pehtlai in fianter ka vun duh. Dawtmi u le nau hna, khamhnak kan timi cu sualnak chungin Pathian nih a kan khamh i a kan luatter i zungzal thihnak chungin zungzal nunnak chungah a kan luhternak cu rian cu kan Bawipa Jesuh Khrih in a rak ṭuanmi kha khamhnak cu si ti kha tuzing ah hin a thar in kan theih ciami kha remind kan tuah hna vun ruat nolh ṭhan cio u ti kha chim ka duh. Zeicahtiah cun kan dihlak te hi misual kan si. Rom dal thum 23 ah cun mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko a ti i cu ruangah cun Johan cakuat ṭialtu nih cun cucaah cun kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Pathian kha lih kan chimter a si. Sualnak ka ngei lo a timi cu a chungah Pathian biatak um lomi an si. Dawtmi le nau hna tu ah hin nan kut thlir tuah u in ti hna ning law ka sual bak lo a ti ngammi aho tal kan um hnga maw? Ka sual bak lo kei cu miding bak ka si a ti ngammi hotal nan um hnga maw? Kan um bak lo. Kan um bak lo. Kanmah tein kan i theih dih. Ka sual lo ti kha kan ti kho lo. Dawtmi le nau hna, sualnak kong an kan cawnpiak tikah Jeim dal li caang 17nak ah cun hihi thil ṭha a si tiah hngalh ko ṭung nain a tuah lomi cu misual si ti caah hin naa silhnalh khawhnak pakhat hmanh um lo i kaa silhnalh khawhnak pakhat hmanh um lo caah hin misual na si, misual ka si. Na sualnak chungin luatter a herhmi bak na si. Na sualnak chungin tlanh a herhmi bak na si. Na sualnak chungin khamh a herhmi bak kha na si ti cu nangmah keimah tein kan i hngalh ko, kan i theih ko ti kha vun chim ka duh. Salm hlaphuahtu nih hin zeitindah a ti ṭhan kan ti si ahcun minung hi Pathian hmai in an pial dih cikcek cang. Sualnak a tuah lomi hohmanh an um lo ti. An sualnak zong an i tluk dih a ti. Mah te hi mah bia hi ka nunnak ah fei chunh bak in a ka chunmi si. An sualnak zong an i tluk dih. Dawtmi u le nau hna, atu ah hin misual ka si tiah na ti khawh ve ahcun nangmah keimah zu na ding lo, sa na ei lo, mi kong na ceih lo, ka ceih lo, thawhlawm na pek ka pek, Zuding pa aa pum lo, a duh tawk in sualnak a tuahmi misual pa he khin zeihmanh naa dang lo. Nan i tluk bak tiah Baibal nih kan chimh. Keimah bia si lo. An sualnak an i tluk dih. A ti caah hin zuding pa zong New Life ah a ummi pa thengmang khi Bawipa nih amah lawng khamh a herh ti i na ruah sual i keimah khamh ka herh lo ti lungput na ngeih sual ahcun Khakha pawi ngaingaimi le tlaunak nganpi ai thoknak a si. Mah hihi ka ruah tawn. Zeicahdah keimah nih hin mi pakhat khi misual phun in ka hmuh i zu a din i mi kong a ceih i ṭhatlonak a tuah tiah ka ruahmi khi misual khun in ka hmuh hnga ti ka ruah hin. Aw, ka sual ti hi keimah keimah tein ka rak ti kho lo tiin kai fiang. Nan si cio ko lai, nangmah nih hin midang khi a sual deuh tiah na hmuh ahcun keimah ka sual, misual ka si ti hi nai cohlan khawh lo caah a si ko lai ti kha kei keimah i ka feeling si. Rom dal khat chung kan rel ahcun u le nau hna ahohmanh hi sualnak kongah ai silhnalh khawhmi kan um lo. Midang kha misual kan ti hna i anmah bantukin kanmah kha kan sual ve ṭhiamṭhiam ti. Cucaah Pathian hmaika in hin misual kan sinak hi luat, luat khawh si lo. Mi vialte an sualnak aa tluk dih ti caah hin lainawng pa sualnak le nihin ni aa pum lengmang komi nangmah keimah kan sualnak zong hi Pathian mithmuh ah hin aa tluk bak ti hi kan hngalh ahcun cucu kan ca hin bawmtu ngai si. Cu nih a vun chuahtermi cu mi mawh thluk mi sual puh kha cu nih cun a teiter tiin ka zumh. Nihin hi ah mah palhnak mah palhnak ka palh tinak in hin cun mi palhnak i cinken le mi palhnak soisel le mi palhnak thangchiat ahcun aho paoh hi kan ṭhawng dih ko tiin ka zumh. Ruat law nangmah nangmah i ruat law. Cucaah evangelist pawl nih an kan cawnpiak le na ek e law khika khin mi ek um seh law rut in ti ve hna seh law nangmah ek ruh cu foi deuh in na theih lai. Mi ek ruh cu har ngaingai ti seh. Nangmah keimah nangmah na sualnak cu zaang deuh in ruah sual foite. Mi sualnak mi ek khi fih fih deuh foite. Sihmanhsehlaw khamh ciami fa nih cun mipa ek le keimah ek kha ai tluk ko. Fihnung tuk veve an si ti kha kan pemhter. Dawtmi u le nau hna, cu chungah cun nihin ni ah hin lut ding in kan Bawipa nih cun kanmah khamh awk a ra. Sam number 49 cang sarih chung i kan relmi ah hin minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlanh kho lo, a nunnak man kha Pathian cham kho lo tiah ti caah nangmah tein keimah tein cu sualnak chung cun zeiti hmanh in luat i zungzal nunnak chungah kal kho ding le biaceihnak in a luat kho ding kan si ti lo caah cu kan sualnak pi chungin khamh awk le luatter awkah Jesuh Khrih a ra ti cu Baibal ca nih fiang tukin hmun tam tuk ah a chim. Kan Bawipa Jesuh Khrih Mary nih a pawi lio ah vancungmi nih Joseph mang zong a chimh i Mary mang zong ah khan a chimh i hi na nupi nih hin nau a pawi lai i fa a hrin lai i Jesuh tiah min na sak lai zeicahtiah Jesuh ti cu mi vialte kha an sualnak chungin a khamh hna lai tinak caah a si ti kha fiang tein a rak chim cangmi kha kan hmuh. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih khan zeitindah a chim kan ti si si ahcun mi fapa cu misual mi hna kawh awkah ka ra miding ka si timi hna kawh awkah ka ra lo misual mi hna le a tlaumi khamh awkah ka ra ti bakin Jesuh nih a chim cang. Tipil petu Johan nih Jordan tiva tipil a pek tik hna ah khan Jesuh zong cu phungtang ah a rak um ve mi si caah khan tipil in ve kha a herhmi si i a zum hngatu vialte kan ca i zohchunh awkah tuah ding a si caah khan tipil in awk a kal lio ah khan tipil petu Johan nih mizapi Jordan tiva pawng i tipil in awk le thawngṭha ngaih awk a rami vialte miburpi sinah Jesuh cu a kutdong bakin a sawh i zohhmanh u, zohhmanh u, Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi. Na sualnak chungin luat khawh si ti lomi, silhnalh khawh si ti lomi kha Bawipa Jesuh Khrih nih phorhpiak awkah vawlei a ra ti hi fiang tukin tipil petu Johan nih tette a piah. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a sual lo nain vailamtahnak ah an thah i a thih hnu ah Thiang Thlarau ṭhawnnak in Peter te hna zong nih fiang tein an rak pemh tikah khan zeitindah Peter nih tette khan ṭhan kan ti si cun Peter cakuat pakhatnak dal hnih cang 22 ahcun Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi ti Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin hi khamhmi fale hna nangmah tein thian khawh si lomi sual biaceihnak zong in zeitik hmanh ah luat khawh ding a si lomi zeitihmanh in i hliphuak awkah a ṭha lomi na sualnak pi kha Jesuh nih a pum in vailamtahnak ah a phorh i khenhchih kan si. Mah kha Paul nih fiang tein tette khan tikah cun keimah Paul kha cu vailamtahnak ah Khrih he thah in um cang timi kha si. Cucaah atu ka nunmi nunnak hi keimah kha ka si ti lo. Ka caah a thi i thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa Jesuh Khrih zumhnak in ka nung a ti i Filipi dal khat cang 21 atu i kan relmi Baibal ca chungah khan cucaah nun hi kei ka caah zei he si nun cu kei ka caah cun Khrih a si ko ee tiah Paul nih tette a khan. Cucaah dawtmi u le nau hna, khamhnak kan timi cu zeicahdah a herh? Eden dum ah a rawk cangmi Pathian he hawikom kan sinak a cat cangmi Pathian he kan i pehtlaihnak kha sersiam ṭhan awkah a si. Mah ruangah cun hlaphuahtu nih Khrihfa hlabu 364 ahcun Pathian nih pehtlaihnak hlei a donh Kalvari ah. Zei pehtlaihnak Eden dum i a rawk cangmi amah he kan i hawikomhnak, amah kan duhnak, amah kan dawtnak, amah kan tlaihchannak, amah kan nunnak i bawi a sinak kha a rak cat cang i kha khan Pathian le minung i pehtlaih khawh ṭhannak ding ah hin kan Bawipa vailamtahnak thih a herh caah vailamtahnak cun pehtlaihnak hlei kha a vun dawh i a zummi vialte cu Paul nih Rom dal nga caang hra cun cucaah kannih cu Fapa Jesuh thawngin Pathian hawi kan si cang a ti. Eden dum ah a rak rawk cangmi Pathian he kan i pehtlaihnak kha Jesuh vailamtahnak a thihnak thawngin atu cu ser ṭhan tharchuah a si cang caah a zummi vialte cu Pathian hawikom ah kan cang cang i Pathian fanu fapa ah kan cang cang. Dawtmi unau hna, nihin ah hin Pathian hawi ka si tiah ṭha tein na fiang maw timi kha chim ka duh. Pathian hawi ka si tiin nihin ah hin na fiang maw? Khamh aa fiangmi Pathian fanu fapa nih cun Pathian hawi ka si ti hi an i peh. Mah hi an fiang tuk i cu ruangah cun Pathian he hawikom si cu a nuam tuk. Cu ruangah cun Salm hla zong nih khan a leng hmun tam hmun dang ka dang i kum thong khat umnak in Bawipa biakinn thianghlim chung i nikhat um cu ka caah hin a ṭha deuh sawmau. Biakinn chung ka va luh khawh lo hmanh ah innka le thlalang awng pawng te i ka dir hmanh kha aa miak deuh a ti. Salm 42 ahcun maw ka nunnak Bawipa nangmah nih ka nunnak ka nunnak nih hin sazuk nih rial tidai an ngaih bantukin le sakhi nih sih le tlak an ngaih bantukin ka nunnak bak nih hin nangmah kha an ngai i na umnak hmun ah hin zeitik ah dik ka rat khawh lai a ti i Bawipa kha an ngai. Bawipa he hawikomh lawng te kha an duh i Bawipa he an ṭhuṭi i an dirṭi i nihin ni ah hin Bawipa kha an lam hruaitu si cang i Bawipa kha an ruahnak cheuhtu si cang i Bawipa kha an fimchimtu si cang i Bawipa kha an lam hmuhsaktu si cang i tuchan holh in kan chim si ahcun an mentor mentor timi lam a hmuhsaktu, ruahnak a cheuhtu, thazaang a petu ah a cang i coach an ni an ni piah. Cutin khatin na nung lai timi nunzia cawnpiaktu ah khan a cang cang i counselor hnemtu bawmtu zongah a hung cang i cuticun nihin hi khamhnak chung i a lutmi hna nunnak cu Pathian he hawikomhnak a ngei cangmi kha an si. Biakinn chung na rat ahhin a nuam na ti maw? Bawipa na thangṭhat ahhin a nuam na ti ve maw? Bawipa he hawikomhnak nan ngeih i thla na cam tikah teh na lung a hmui maw? Bawipa caah chawva cheuhra cheukhat thawk in thawhlawm a phunphun miharsa ca le midang caah pekchanhnak na tuah tikah hin teh na lung ai lawm cang maw? A nuam na ti maw? Kan hawikom ṭhabik le kan dawtmi hna he umṭi cu a nuam. Caan tawite a si hmanh ah a tawi caan saupi a si hmanh ah caan tawite in kan theih. Kan nungak kan tlanval lio ah kan dawtmi hna he zan kan var tawn. A var tawnmi nan tampi ko lai. Mah ti ka ti tikah ka ka hmai ah a ṭhumi ka dawt hi ka darling hi nan mitthlam ah nan cuanter a hmaan ve ko. Lo ka kal i zanlei ka tlun ahhin nitlak ka bawh i a muih cang kan mi nih an ka theih lai ka ti. Kan nu ka darling inn ah hin vik ka va tli. Ka ṭhu ka ṭhu hi zanlei deilei pahnih thum tiang ka ṭhut zong ah hin a tawi te tin ka ruah le lawi lo awk ṭha lo le ka lawi. Nanmah cio zong nan si ko. Dawtmi pawng um a nuam tuk. Dawtmi he ṭhutṭi dirṭi a nuam tuk. Cucaah cun pe kan evangelist te kan hla thiam hna zong nih cun Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he ṭhutṭi a nuam. Amah tel lo ahcun vawlei cung hi pokpalawng a si. Dawtmi u le nau hna, nihin khamhmi fa a simi nih pumh ka huam lo an ti ahcun khuaruahhar awk ngaingai si ko lai. Khamh cangmi hna nih hin thlacam ka huam lo ti te hna cu a si kho lai tin ka zum lo. Khamh cangmi hna nih hin Baibal carel zong cu kan tha thu lai tin ka zum lo. Simon pa nih cun kan seh chih bak lai ti le Kumthar ni ah khan bia a kan kamter cang le a tuah taktak tu pa zeizah dah kan si hnga tuah lo tu zeizah dah kan si rih hnga ti zong khi camipuai tuah um seh law tampi cu kan thawk rih lo men lai dawtmi u le nau hna daithlang hlah usih. Tutan na ka chim duh cemmi cu Pathian he hawikomhnak a nuam in na theih i Pathian duhnak tuah kha na duhnak ah nai lawmhnak ah na chiah khawh rih lo ahcun thlacam deuh ko, i pe deuh ko, na khamhnak kong ah hin kai fiang le timi hi check deuh ti kha si ko. Check deuh, i check deuh ni na hin ti kha chim ka duh. Cucaah John Wesley nih Bawipa he na ni kha zingka tein na ni kha thok law Bawipa he chun ni tla law Bawipa he zan khua dei ti kha a rak chim. Khrihfa labu 301 Khrihfa labu 301 caang hnihnak te kha ka rel tikah hin khuaruahhar tuk in ka thinlung cungah um. Na caan ṭha tein hmang tuah, vawlei a dong lio ti. Na caan sung vialte kha Jesuh he hmang ko. Bawipa nih thluachuah ko seh. Na caan ṭha tein hmang tuah, vawlei a dong lio, dawtmi u le nau hna. Vawlei hi a dong cuahmah ko dakaw hi. Kan pawngkam ah hin himnak um lo dakaw hi. Na pumsa ca zong ah ṭihnungmi ral an tampi hi. Nuclear ral a tho lai lo tiah ho nih dah kan chim khawh? Nikum kum hmasa i a rami COVID-19 pandemic bantuk mahnak a fak deuhmi tlangrai cumhpi hi a ra lai lo tiah ho nih dah kan chim khawh? Nihin ni thawngpang nan theih lengmang ko cu ta. Nungak tlangval tete zan a ihnak in thaizing ah a ruak in an phawh timi bia hna hi dawtmi u le nau hna sawhsawh a si ṭung lo. Na caan ṭha tein hmang. Caan ṭha tein hman cu hi hlaphuahtu pa nih cun zeidah a si? Na caan sung vialte kha Jesuh he hman ṭi si ko ti. Cucaah kum thar, kum thong hnih, kum 23 atu January ni riat ni kan hnu zarh January ni khat khan kan thok cang. Ni riat hihin kum dongh tiang cu lawng si loin a zungzal kan nun chung hi Jesuh Khrih he caan a hmang ṭimi na si ahcun caan hman thiam bikmi na si ko lai. Mah cu Jesuh he caan hman cu hlawhtlinnak a si. Khamhnak nih ai tinhmi cu mah kha si. Khamhnak nih ai tinhmi cu Pathian he kan i ṭhen cang i Pathian kan zamtak cang i Pathian duhnak kan buar cang i kan duh paoh in kan umnak khan Pathian lei ah kan sual kan i chir i amah he kan i kup i kan i bek i amah nih a kan pawm cang i cuticun kan ṭhu kan dir ṭi i amah kan bawi ah kan i lak i amah lamhruainak thawngin amah he hawikomhnak in thlacamnak in Baibal relnak in pumkhawmnak in Pathian thangṭhat ṭinak in pekchanhnak in pakhat le pakhat nun hrawmnak in a nawl ngaihnak in kan nun i Jesuh he caan kan hman hi kan caah caan ṭha bik a si ko ee. Caan ṭha bik si ko ee ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Hebru cakuat ṭialtu nih cun ka u le ka nau hna, Pathian zamtak a duhmi thinlung ṭhalo le Pathian bochan duh lonak lungthin a ngeimi nan um sual nakhnga lo i ralring u kan ti bak ko. Pathian zamtak duhmi thinlung na ngei sual maw? Huam lonak thathutnak biakinn kal ding ah aan dawnhtu thathutnak a ra sual maw? Pathian duhnak tuah awkah thachiatnak an petu na thazaang an dertertu um sual maw? Kha vialte kha ṭha tein i check law dawtmi u le nau hna khamhnak nih ai tinhmi cu misual mi hna kha misual thiang ah Pathian nih cohlan i a ral a simi Pathian a zamtakmi hna nih Pathian ah an kir ṭhan i an a bek i Pathian he Jesuh Khrih he an caan nuam tein an hman i Bawipa ka nunnak cu nangmah ta si ko ee, nangmah duhnak bantukin ka hmang ko law tiah nun a hmangmi hna kha a caan a hmangmi hna a hmang thiammi hna an si. Bawipa he hawikomhnak, Bawipa he umṭi ṭhutṭinak dingah hin atu na ngeihmi caan hi caan ṭha bik a si. Lengah na chuak lai, motor nai chit lio i atu te kha na caan ṭha bik a si. Khuika na kal paoh ah na hmanmi atu na ngeihmi kha na caan sung bik a si. Mah kha te kha Jesuh pe law Jesuh he hmangṭi. Kum 2023 kum hram thawk in kum dongh tiang cu lawng hlah kan nun chung Jesuh he caan a hmangṭimi a hmang thiammi si ko usih. Cucu khamhhnawh chan kan sinak a si ti hi thazaang vun la ṭi usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.